Ден сий, ден сий. Иза ненан сийнал хӀумма тӀаьхьа дуьсуш дац шуна. Нана зуда ю, и нана экам ю. Амма да, дас, нана шен дагахь дерг дагге хьадуьйцур ду хьуна, йоьлхур ю иза. Амма дас шен кийра къуьйсур ду иза, шен хуьлуш болу бала, шен хетта долу хала, шен новкъа дар дерриге кху кийрахь хир ду цунна. Вац хьуна, валлахи, биллахи, таллахи. Хьо гӀум-гӀум аьлла, шиъ-шозза ахьа гӀум-гӀум деш дарий? Ца хезаш вац хьуна. Дала везар, гӀоздагар хир, диттан ту, диттан ту, хӀеттан ту. Абдрахьман. И бер охьадиллина яхана йоӀ евзирий хьо? И хьенан мила? Евзар дай. Лакхара Ӏумар-Ӏели йоӀ ю Ӏайша. Абдрахьман. ХӀара кӀант ву, йоӀ ю хаьий хьуна? Хаьа, дай, кӀант ву. КӀант ву? Машаллах. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала хьо, Дела. Дала ворхӀ вешин ваша войла хьо, Дала беркате доьзалхо войла хьо. Дала умар войла. Дера сел Дала сий дойла, Дала дукха яхийла, хазалла ду. Да, оцу Ӏайшат тӀехула бӀаьрг ма кхаьчна, шен керара бер охьа хӀунда диллина? Дера, Абдрахьман, оцу воккхачу стага сий-ларам бара цо беш берг. Воккхачу стагана хьалха вайн нохчийн жуччо цкъа а дегӀан карах бер долуш ша гойтуш ца хилла. Да, а оцу кӀантана улле шаьлта охьа хӀунда диллина? Иштта гӀиллакх лелийна кӀант хилча охьавиллинарг я шаьлта, я тапча йиллаш хилла улле охьа. Ткъа и йоӀ хилча ахчанца я кхечаманца совгӀат деш хилла. Иштта хаза гӀиллакхаш ду вайн варе дешка мел хьалха схьадогӀуш. Ты что, на этой кляче хочешь победить меня, да? Кляча. Дядя Салман обещал мне своего Казбека. А теперь пусть нам покажут свою удаль наши доблестные джигиты.